An der Gesamtapproche ass dat heien e Projet, dee mir begréissen. Et geet drëm, dass mer hei kloer Regeln aféieren am Ëmgang mat de Planzeschutzmëttelen an der ganzer Ketten, wéi d'Madame Rapportrice scho gesot huet, vun der Produktioun, de Verkaf, d'Ausbrénge vu Planzeschutzmëttelen. Et geet soumat drëm, d'Gesondheet vu Mënsch, Déier an Natur ze stäerken. Zum Deel kënnt et och zu engem Ofbau vu Bürokratie. Dat ass eppes, wou mer ëmmer vill driwwer schwätzen. Hei gëtt et zumindest punktuell ëmgesat an och dat ass eppes, wat mer begréissen. Eng Rei Punkte gesi mer méi kritesch. Och dat ass schonn zum Deel ugeschwat ginn. Et ass jo hei esou, dass u sech d'Kontrollen, d'Kontrollmechanisme mol verstäerkt ginn. Et kënnt jo méi dacks zu Kontrollen. En anere Punkt sinn och d'Kontrollfraien. An hei schléisse mer eis u sech der Landwirtschaftskummer un, déi seet, dass da hei awer en Intérêt général besteet, dass mer eebe soen, dass dat geschützt gëtt, dass do Regele sinn. An dofir soe mer, soll dat och net zu Laaschte vun de landwirtschaftlechen Acteure sinn. Et ass jo och net esou bei engem anere Beruff, dass ee mol zum éischt muss quasi bezuelen, fir dass ee senger normaler Aarbecht kann nogoen. Dann en anere Punkt ass och d'Verhältnisméissegkeet. Ech mengen, dat ass an den Avisen ugeklomm. Hei hu mer Kontroll vu Raimlechkeeten, awéiwäit dat dann och nuets oder esou soll passieren. Ech mengen, hei ass et ëmmer wichteg, och d'Verhältnisméissegkeet anzehalen. Et muss ee jo wëssen, dass et elo schonn kaum e Beruff gëtt, deen sou kontrolléiert gëtt, deen sou strengen Oplagen ënnerläit an dee sou streng Regeln anhale muss wéi déi landwirtschaftlech Beruffer. Dofir soe mir Jo zu Kontrollen, och Jo zu engem kontrolléierten Asaz vu Planzeschutzmëtteln, awer mir fuerderen awer ganz kloer Kontrolle mat Aemooss. Mir wëllen, dass d'Verhältnisméissegkeet respektéiert gëtt an och d'Käschte musse verhältnisméisseg sinn a bleiwen. Mir sollen eis Baueren a Wënzer als Partner ugesinn an net als Verdächteger, well dat si mer hirer wichteger Aarbecht awer schëlleg. Ech soen Iech Merci.